Diolch Llywydd, yn syml iawn, mae Porthladd Caergybi yn fetholaeth un o'r prif borthladdoedd rhwng Prydain a'r Undeb Ewropeaidd. Ydy'r gwneud yn gytuno a fi y bydda Brexit o unrhyw fath yn siŵr o osod heriau difrifol i'r Porthladd, ond y bydda gadael heb gytundeb yn sicr o arwain at golli masnach drwy'r Porthladd hwnnw. Diolch i'r aelod am y cwestiwn. Fi es i lan yng Caergybi yn ddiweddar yn trafod y cwestiwn hyn gyda'r bobl yn y Porthladd, yn maen nhw'n gwneud cynlluniau ar gyfer, wrth gwrs, pob mathau o Brexit yn y Porthladd yng Caergybi. Ni wedi, fel Llywodraeth, bod yn paratoi, fel bydd yr aelod yn gwybod, cynlluniau wrth gefn ar gyfer yr impact ar drafnidiaeth o adael o unrhyw fath o adael heb gytundeb yn benodol. Gallwn ni ddim a dibynnu ar cynlluniau eisodeiledd yn Dublin a Rhosle o ran amseru hynny i sicrhau bydd trafnidiaeth yn gallu symud yn rhwydd ar ôl i ni adael, os newn ni adael, felly mae wedi bod yn bwysig i ni wneud cynlluniau wrth gefn ar gyfer hynny, ond wrth raidd cwestiwn yr aelod, yw'r syniad o oes unrhyw Brexit yn well na aros fel aelod yr Undeb Ewropeaidd, a'r ateb i'r cwestiwn hwnnw wrth gwrs yw na.